Дьэ көрөн кэбиһин, аҕай эрэн рекордсмен астынар. Дьэ барда о, бэйэтэ да үөрдэ. Аны дьабайанайдаах булчутаатарын саас күнү саас аара тута-тута алаас-алаас ахсын бытана олорон күнүстэри түүннэри кус маныыллар үһү. Кинилэр дьиэдээх дьон тээбириннэрэ элбэҕин, саалара, ботуруоннары, бензиннэри, сэлээркэлэри, таҥастары, саптара, табахтара, таймалара, ол халлаантан биир кырбас эт түһэргэ дуу, түспэтигэр дуу, сатаан ылалларга дуу, паттарыгар дуу, баалтараайы быһа, бытыктарын быһа күөхтэригэр дуу, сыт да сыт аһаа да аһаа. Аны ол сытан, саҥа күн тахсарын сан кэтээн көрөллөр үһү. Саамай романтическайдарынан, нежныйдарынан араас ырыа хоһоон айыллар үһү. Онтон бу кэмҥэ ыал ийэтэ Далбар Хотун барахсан сыл тахсар аһын-үөлүн бэрийэр, арысаадатын араартыыр, оҕуруотун дьарыктанан хортуоскатын олордор, биэн сүүрэн кэлэн хамнастаах үлэтин оҥорор, быыһыгар общественнай үлэтин толорор. Саха сүөһүлэрэ. Киэҥ Ньурба 19 нэһилиэгин Борис Сергеевич. Пашкаҕа балсыгытта Машата приветтэрин тоже Машечка. Ама дьиктирдээх үһү, ханна үөһэлэс гынна, кубулунна тупсулунна, харалаабыт анньыы турбут хатаан тимир чургун тумустаах баай ыалчакаан үргүүн кырдык үс ураанньыктаах улуу куондалай маҕан тумул улуу дьулайын үрдүгэр хоту хордоонноох маҕан халлаан алын кырыытыгар холҕолоно үөскээбит. Бурҕаччы отто буос кээгэй суорт сырайын муус буркуйдаан хатыы Маһынан дьэ аха мындыр уустара оҥорбут оҥоһуктара тураллар. Аллук мас. Дальше халы сирдээх оҥоһук хатыҥ. Иван Семенов прошел ногу. Отличная скорость. Арсен Сергеевич Николаев, Ил Дархан Республики Саха. Пелагея! Томталыгар ыытыллыбыкка Астана саахалаан иккис миэстэлээх Михаил Гоголев барыаҕа. Михаил Гоголев метр 15 сантиметр үрдүктээх 125 кило ыйааһыннаах 69 тыллаах төрүөх. Мастар тыһытыгар Европа үрүҥ көмүс үрүҥ көмүс кыһыл көмүс медалларын кавалера, аан дойду үрүҥ көмүс призера, Россия төрт төгүллээх чемпиона, Россия хайыр спордун маастара Михаил Гоголев. Онтон Евгений Попов барыаҕа. Ходьялар таастары миэстэтэ булбатылар. Бастакыннан барыахта Михаил Гоголев таастарын сааһылыыр. Ити барытын мэрийэ томоруйа алгыһын тахараталар. Аан ийэ дойдуну, оту-маһы, ол иһигэр тааһы кытта алҕаан имэрийэн томуйан биэрдэххинэ яһы көмөлөһөр, чэпчээбит курдук буолар. Ону уолаттар бары билэллэр. Бастакыннан барыахтаах Уус Алдан уола Михаил Гоголев таастары оннуларын булбаттаан эрэр. Jadi Трибуны переполнены, зрителей очень много. Сегодня второй день Ысыаха Олоҥхо, который традиционно каждый год проходит в республике Саха-Якутия. Дьэ, бардыбыт! Бардыбыт! Владимир Михайлов былырыыҥҥы Аар Дархан Бүлүү улууһуттан төрүттээх Таатта талыыта баһаарла охрана байыаһа ойуур баһаарын томполоһуор умуруонан баран үс хонуктаах уоппускатын ылан анда кэлэ сылдьар. Дьэ, олох түргэнник баран иһэр былырыыҥҥы чемпион 130 кило уонна Владимир Михайлов Владимир Михайлов аҕа сыллаах төрүөх Артем Ветров разбегается. Старту готовится Николай Николаев. Николай Николаев ближе к Огонь килени. О, сзади низко висит. Это мешает ему бегать. Ити Яғынан олжоға жүрдіген алан улахандык илигеретте улахан киһини Опка! Гарри Ильичков Амбалуха! Приближается к отметке 100 метров. Сүүс диэтэнэн иттэ. Прошел Николая Николаева. Сейчас самое тяжелое.